Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar tuturku pencinta orok dimanapun kalian berada? Semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya, amin. Oke, kali ini saya berada di lapangan Pidek Sono Kembang, Kecamatan Konalegi, Kabupaten Malang Lur ya. Nah, ini ada acara battle sound atau cek sound bareng bersama Brewo Audio, MHN sama Sofa Indah. Iya, tas kayak nama Blizzard juga lur ya. Ada Brewo Audio. Lokasinya yang dulu pakai start karnaval sama battle di sini. Orang gue stiker lur ya. Korai. Loh, muncul di gini hari. Supaya aku gak tahu nonton-nonton. Dewi lah? Hah? Dewi. Iya, masuk kok kuliah. Nah, ini sudah banyak yang ready untuk para pedagang. Ada jual ikan, wah, ikan hias. Lapangannya luas lur ya. Oke, ini MHN baru datang dan Sofa Indah masih loading. Blizzard sama Brewo Audio sudah ready. Oke, kita lihat untuk amunisinya Brewo Audio dulu lur ya. Brewo Audio full cobre, pakai line rack middle keramat sama line racknya asli. Nah, untuk Blizzard pakai full SPL atas bawah. Oke, kita lihat untuk bagian belakang lur ya. Ini saya masih. Oke, untuk amunisi untuk power, nah ini lur ya. Seperti biasa pakai NX Paslab 20.000 Pro sama akustik. Nah, ini untuk panelnya. Untuk paslab yang NX 20.000 ada 1 2 3 4 5 6 7 8. 7. Dan untuk paslab MC 4.14 ada 2. Oke, kita beralih ke sebelah untuk Blizzard pakai full SPL. Ada SP 20.000 20.000 dan SPL TD 24.000. Untuk yang tengah TD 24.000 lur ya. 1 2 3 4 5 6. Dan untuk yang SP 20.000 ada 8. Dan yang atas juga ada 1 juga. Ini ada SPL D 22.000. Dan ini untuk Sofa Indah pakai box apa ini, amunisinya ada Darkombes kalau nggak salah yang tengah ini lur ya, sama TTS. Dan bawah ini turbo kalau nggak salah ya, digabung kalau nggak salah turbo ini atau gel, ada angin-anginnya di bawah.
Mungkin turbo mungkin lur ya. Oke, ini MAN langsung loading. Ini MAN datang habis duhur lur ya. Truknya jangan mau warning. Info parkirnya piro ora? Parkirnya hari pertama itu nanti 15 dan untuk hari kedua 20.000. Oh, itu lur ya. Kan ATM ya. Kayaknya parkir aja. Nah, itu info parkir itu lur ya. Hari pertama 15, hari kedua 20.000. Siap. Cuacanya panas sekali, tapi agak sedikit mendung. Dan untuk tani malam live dancer itu besok live DJ lur ya. Kelihatannya Baik. Oke, untuk ini sekilas info untuk hari ini lur ya. Untuk saat ini Brewo Audio, MAN, Blizzard sama Sofa Indah 12 subwoofer semua lur. Total kalau nggak salah 12 tambah 12 48 subwoofer semua lur. Itu beam masih belum dipasang, masih kosong. Kita lihat nanti suaranya mungkin bunyi nanti sore atau habis ini, soalnya di ruang operator masih kosong. Oke lur.